अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वाता बल अह्याउन इन्दा रब्बिहिम युर्ज़क़ून। फ़रीहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन व अन्नल्लाह ला युज़ीअु अज्रल मुमिनीन। अल्लज़ीना इस्तजाबू लिल्लाहि वर्रसूलि मिन बादि मा असाबहुमुल क़र्ह लिल्लज़ीना अहसनू मिनहुम वत्तक़ौ अज्रुन अज़ीम। अल्लज़ीना क़ाल लहुमुन्नासु इन्नन्नास क़द जमऊ लकुम फ़ख्शौहुम फ़ज़ादहुम ईमाना वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इन आयात का तर्जुमा है कि और जो लोग Demin okuduğum ayetlerin meali şöyledir. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanma. Onlar diridirler. Kendilerine Allah katında rızık verilir. Onlar çok mutludurlar. Allah-u Teala'nın kendi lütfuyla kendilerine verdiklerinden mutludurlar. Ve geri kalanlar için müjde alırlar ki daha onlarla gelip birlikte olamadılar onlarla ki onlar da korku içinde olmayacaklar ve üzülmeyeceklerdir. Onlar Allah-u Teala'nın nimeti ve lütfu hakkında müjde alırlar ve bu müjdeler alırlar ki Allah müminlerin ecrini zayi etmeyecek.
Allah ve Resul'ün sesini duyanlar halbuki yaralanmışlardı. Onlardan ihsan edip takvayı benimseyenler için büyük bir ecir vardır. Yani insanlar kendilerine dediler ki insanlar sizin aleyhinizde toplanmışlardır, onlardan korkun. Bu söz onların imanını daha da arttırdı ve dediler ki Allah bizim için yeterlidir ve ne iyi bir dosttur Allah. Pakistan'da özellikle ve onların etkisi altında diğer bazı ülkelerde mollalar ve hükümetler zannederler ki Ahmediler aleyhinde yasa çıkararak onları vatandaş hakkından mahrum kılarak kendileri için insanlık hakkının yasasını da göz ardı ederek kendilerini terörizme hedef tutarak Ahmedileri öldürmek için herkese izin vererek bunlar Ahmediye cemaatini yok edecekler diye düşünüyorlar. Fakat bunlar yanılıyorlar. Ahmediye Allah-u Teala'nın eliyle dikilmiş olan bir fidandır. Hiçbir insan çabası bunu yok edemez. Allah-u Teala bunun yetişmesini müjdelemiştir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamı vardır. Buşra laka Ahmadi anta muradi ve ma'i garasto laka kudreti beyedi. Ey benim Ahmet'im, sana müjdeler olsun. Sen benim muradımsın. Benimle birliktesin. Ben kendi elimle senin fidanını diktim. Onun için bu cemaati yok etmenin insan çabaları vardır tabi ve olacaktır. Ancak bu çabalarla Ahmediye cemaati sona eremez. Bu ilham olduğu zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu ilham indiği zaman kendi etrafında birkaç insan vardı. Onlar kendi biyetinin şerefine nail olmuşlardı. Bugün Allah-u Teala'nın yüzünün tamamlandığını, biz çok yüce bir şanla tamamlandığını görüyoruz. Ahmediye cemaati dünyanın 200 ülkeye kadar yayılmıştır. Muhlislerin, ihlas sahibi kimselerin cemaatleri oluşmuştur. Ki onları görünce insan hayret içinde kalır. O başlangıç zamanından beri şimdiye kadarki ilerleme, bütün muhaliflerin bütün çabalarına rağmen ki hükümetler dahi bunun kapsamındadır. Bu insanın çabasıyla olabilir mi? Yalnız bu gerçek Ahmediye cemaatinin gerçekliği, doğruluğu için yeterli olabilir. Olması lazım. Eğer bir insanda akıl varsa ve gözleri kapalı değil ise, taassuptan dolayı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bunu beyan etmiştir. Bazı kimseler kalkarlar ve derler ki Allah-u Teala bana söylemiştir rüyada yahut bize şöyle bir ilham inmiştir. Mirza Bey yalancıdır. Hatta yabancı dinlerin örneklerini dahi ileri sürmüştür Mesih Maud Aleyhisselam. Onlar da derler ki bize Allah-u Teala anlatmıştır. Onların dini doğrudur ve İslam el-İyazu billah yalancı bir dindir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ancak birçok sayısız öyle insanlar dahi vardır ki onlar biyet ettiler ve onlar şehadet ederler ki bize Allah-u Teala anlatmıştır, bize yol göstermiştir. Bu zatın Mesih-i Maud olması ile ilgili iddiası doğrudur. Hatta bugün dahi yüzlerce insan biyetler da yol gösterilmesi vasıtasıyla biyetler oluyor. Ve biz de şahidiz. Ben birçok hadiseden bahsediyorum. Belki şu anda da dahi bazı insanlar benim önümde oturuyor olacaklar. Ki Allah-u Teala kendilerine yol göstermiştir.
Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam açıkladı. Birkaç Allah olamaz. Birisine bir şey söylesin, başkasına başka bir şey söylesin. Değişik insanların değişik yerlerde, şekillerde kendilerine yol göstersin, bu olamaz. Bunun bir ölçüsü vardır. Eğer birisi onu incelemek isterse incelemesi lazım ve bir tek ölçü budur. Ve dedi ki ben söylüyorum, o ölçü nedir? Siz bakınız ki Yüce Allah'ın fiili ne diyor? Rüya o da gördü, bu da gördü. Allah-u Teala'nın fiili ne diyor? Ona bakın. Buna bakarsanız cemaatin ilerlemesi gösteriyor ki Allah-u Teala'nın fiili şehadeti Ahmediye cemaat ile birliktedir. Bugün hilafetin eli üzerinde Ahmediye cemaati birleşmiştir. Bu da fiili çok büyük bir fiili şehadetidir. Can, mal ve vakti feda etmek, herkes bunu kabul ediyor. Bu onlar için Allah-u Teala'nın fiili şehadeti değil mi? Ki o insanların kalplerini bir yerde toplamıştır. Ve bu fedakarlıklar ve özveriler insanların zulümlerine hedef olmalarına rağmen insanları amade etmiştir. Bu fedakarlıklara cemaatin yayılması ve ilerlemesi, genişlemesi muhaliflerin çabası neticesinde duramaz. Her can Ahmediye cemaati için, kelime-i tayyibe için, kelime-i şehadet için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile aşk nedeniyle yalnız Allah ve Allah-u Teala'nın kulu olması sebebiyle kurban oluyorsa, o da şunu ilan ediyor ki sizin hileleriniz, sizin çabalarınız, sizin aşırılıklarınız Ahmediye cemaatinin ilerlemesine mani olamaz. Ahmediye cemaatinin tarihinde Hz. Mevlevi Abdurrahman Han şehit ve Hz. Sahibzade Abdüllatif şehit radıyallahu anh'un şehadetiyle canın fedakarlığının başlangıcı oldu. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Sahibzade'nin şehadetinin zikrini ederek dedi ki şehit merhum ölerek benim cemaatime bir örnek vermiştir. Ve gerçekten benim cemaatim büyük bir örneğe muhtaç idi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor onun zikrinde Allah-u Teala'ya binlerce defa şükürler olsun. Öyle insanlar dahi vardır cemaat üyeleri arasında ki kalbin derinliğinde iman ettiler ve tam içtenlikle bunu benimsediler ve bu yol için her çeşit sıkıntıya girmek için hazırdırlar. Ancak bu kişi Hz. Sahibzade hangi örnek gösterdiyse bu cemaatin bu kuvvetleri daha gizlidir. Allah Teala hepsine aynı iman versin ve istikamet bahşetsin. Bu şehidin örneğini gösterdiği iman versin herkese. Yüce Allah Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını, son cümlede olan duasını kabul buyurdu ve istikamet verdi birçok kimseye. Onlar bunun vasıtasıyla kendi canlarını zamanı gelince canlarını verdiler. O ilk şehitlerin fedakarlıklarının teselsülünü Pakistan'daki Ahmediler en fazla yürüttüler ve yüzlerce insan bunun kendi canını verdi. Her şehit iman harareti ve istikameti gösterdi. Her Ahmediye'nin şehidinin kendi bir örneği vardır. O örnekle kendi canını vermiştir. Endonezya'daki şehitler dahi bunun kapsamındadır. Hindistan'ın
şehitleri dahi bunun kapsamındadır ve diğer ülkelerdeki şehitler dahi bunun kapsamındadır. Ancak bazı kimseler daha ortaya çıkar. ...1974 senesinde 30-35 Ahmediye cemaat aleyhindeki yağmalarda şehit düşürülmüştü. Ancak bazı kimseler öyle durumda şehit oldular ki onlara eziyet vererek şehit ettiler. Baba ve oğul şehit edildi. Babasının gözlerinin önünde oğlana eziyet veriliyordu. Gözlerinin önünde babaya Ahmediye cemaatinden tövbe et deniyordu ve eziyet verilerek deniyordu. Bırakıyor musun, bırakmıyor musun diyorlardı. Eziyet vererek. Ve bütün bunlar yalnız insanlar yapmıyorlardı. Oranın polisi gözlerinin önünde bunu seyrediyordu. Endonezya'da herkesin gözü önünde polisin gözetimi altında terörizme hedef tutarak polis ve ülkenin görevlilerinin gözlerinin önünde eziyet vererek Ahmediler şehit edildiler. Ancak imanı koruyanlar ve istikamet gösterenler kendi bedenlerine yara aldılar. Her saniye, her milimetre üzerine yara aldılar ama imanını zayi etmediler. Onun için bu Pakistan'ın yasası olsun yahut Endonezya'nın yahut başka bir ülkenin yasası olsun, Ahmedilerin hayatlarını geri alabilirler. Ancak onların vefalarını hiç kimse zorla alamaz. Şimdi düşündüm, Malezya'da dahi yeni bir yasaya göre bunun safına girmektedir. Hatta girmiştir. Yeni bir yasa çıkarmışlardır. Şimdi ortaya çıkmaktadır. Bunu da deneyiniz. Ancak unutmayasınız. Allah-u Teala'nın kaderi işe girdiği zaman hesap vermeniz zor olacak. Hiçbir molla ve hiçbir yasa bunları korumak için ilerlemeyecektir. Öne çıkmayacaktır. Hatta bu sözdeki ulemalar rahmetullahi aleminin ismini kötüye çıkarmaya çalışıyorlar. Bu pis çaba sarf ediyorlar. Suçlularınlar gibi orada öne çıkarılacaklar ve Ahmedilerin imanı ve sabrı ve istikametleri bir şan ile parlayacaktır. Kısacası Ahmediler asla aldırış etmezler. Onlar bilirler ki sonunda zafer onların olacak. Fedakarlıklar kavimler verirler. Onlar da veriyorlar. Ancak bu fedakarlıkların gayesi Allah-u Teala'nın rızasını elde etmektir. Onun için Ahmedilerin verdikleri fedakarlıklar verdiler ve veriyorlar hala. Ve gelecekte de verecekler bu fedakarlıklar. Bu alelade sıradan fedakarlıklar değildir. Söylediğim gibi Pakistan'da en fazla zulüm hikayeleri yazılmaktadır. Hükümetin görevlileri ne derlerse desinler ama görevliler, hükümetin görevlileri kendi gözlerinin önünde terörizmi yapıyorlar. Hala bugün bu görevlilerin terörizmi bugün dahi Ahmedilere zulümün hedefini tutmaktadır. Geçen günlerde Rabvata'ki polis görevlileri ki oradaki polis station karakolanın müdürü ve diğer görevlileri bizim çok ihlas sahibi bir Ahmedi
bir aya kadar hatta aleyhinde bir dava dahi yazmadan tuttular ve 7-8 gün bilinmez bir yerde çok aşırı derecede kendisine zulüm ettiler. Bunun neticesinde bu ilah sahibi kimse ismi Abdülkuddus olan sabırla ve istikametle bu eziyete göğüs gerdi ve ondan sonra Allah-u Teala'nın huzuruna çıktı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O şehadete kavuştu. Bunun detayları şöyledir. Rabbahan Nusratabad mahallesinde yaşayan Ahmet Yusuf mahkemenin önünde evrakları satan 4-5 Ekim'de birisi kendisini öldürdü ve polis öldürülenin babası ölünün söylemesi üzerine değişik kimseleri değişik zamanlarda şüphe üzerine yakalayıp götürdüler ve araştırdılar ve sonunda bütün o yakalanmış olan kimseleri suçsuz olduklarını beyan ederek bıraktılar. İşte öldürülenin oğlu iddiacı idi. Onun ismi Master Abdülkuddus'un ismi dahi anıldı. Polis onu da karakola çağırarak onu da öldürdü. Nusratabad mahallenin sadr cemaatiydi. Master Abdülkuddus söylediğim gibi mahallenin sadrı idi. Bu davada ismi yazdılar. Biz hiçbir sebep yokken. Sonra amire mahkeme verildi. Camiye gelerek yakaladılar. Yakalayıp götürdüler. Ancak resmi işlem yapılmadı. Polisler dediler ve hep dediler ki bu da suçsuzdur, biz biliyoruz. Herkes biliyor. Bazı mecburiyetimiz vardır. Onun için biz yakaladık. Bu arada 17 Mart'ta Master Abdülkuddus Bey Rabvatan bilinmeyen bir yere götürdüler. Ve Master Bey bilinmiyordu ki nerededir. Onları ettikten 10 gün sonra 26 Mart günü polis karakola geri getirdi ve Master Bey'in bir arkadaşına telefon ederek dedi ki gelin adamınızı götürün. Adam dost oraya gitti ve Master Bey dedi ki beni buradan götürün. Polis bunun üzerine sade bir kağıt üzerinde imzasını aldılar ki ben geri alıyorum. Ve Master Bey'i ona havale ettiler. Master Abdülkuddus'un durumu iyi değildi. Onun için o arkadaş onu hemen hastaneye götürdü. Hastaneye giderek anlattı ki polis kendisini ilk 2-3 günde çok fazla darbe vurmuştur. Onun için çok durumu kötüleşmiştir. Kan geliyordu, kan kusuyordu ve böbrekleri dahi etkilenmişti. Master Bey anlattı ki 17 Mart gece yarısı baygın değildi ama çok aşırı derecede darbeler vurulmuştu kendisine. Polis görevlileri Rabba'tan 5-6 saatlik bir mesafe götürdüler. Bilinmeyen bir yere, virane idi orası. Orada çok vurdular, dövdüler beni. Ve dediler ki bir görevlinin ismini söyle ki bu adam öldürmeye ortak olsun. Sen de görevlisin. Seni bırakırız, ötekini alırız. Ve bir kağıt üzerinde imzasını almaya çalıştılar. Görevlilerde bazı nazırların isimlerini de söylediler. Bunun üzerine Master Bey imza vermedi. Polis dedi ki
Bunda dövüyorlardı. İlk defa bir cemaatin görevli elimize geçmiştir. Eskiden bunlar kaçıp gidiyorlardı ve ondan sonra döverek bu görevliler Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin ismini söyleyerek cemaat aleyhinde pis küfürler savuruyorlardı. Bu darbeler neticesinde Master Abdülkudüs'ün durumu çok kötüleşti. Kan kusmaya başladı. Bunun üzerine polis dövmeyi bıraktılar ve bazı ilaçlar verdiler. Onun durumu biraz iyileşince polis onu geri getirdi ve arkadaşına havale etti. Master Abdülkudüs Bey hastaneye götürülerek Fazıl Ömer Hastanesi'nde tutuldu. Kan verildi. Şehadetten bir gün önce 29 Mart bir iki gün aralıkla kusmuyordu. Tekrar kusma başladı. Kan kusuyordu ve tekrar durumu karaciğeri de kötüleşti ve geçen cuma günü 30 Mart'ta bayıldı ve vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tahir Heart Tada orada dialisis yapılacaktı ama polisin zulmü ve onların dövmeleri, iç darbeler neticesinde bu zavallı kurtulamadı ve şehadet mertebesini elde etti. Bunun daha fazla detaylar onun kayınbiraderi bana yazmıştır. Diyor ki 17 Mart kendisine söylediği, hastanede kendi yanındaydı. 17 Mart'ta orada bir yer var. Cangar Glotran Rabva'nın yanında. Çiniyot'tan daha ileride. Oraya götürdüler ve çok zalimane bir şekilde dövdüler. Yazıyor, diyor ki Master Abdülkudüs Bey kendisine anlattı ki sözlerimi ben kendisinden duydum. Amcad Bajva ile birlikte yürüyerek karakoldan dışarı çıktı ve onun için biz hastaneye götürdük. Hastaneye gidince dedi ki beni çok dövdüler. Öyle ki çok korkunçtu. Ve dedi ki başkomiser ve araştırmacılar beni dövüyorlardı. Çiniyot'tan Pindi Batıya yoluna götürdüler ve ondan sonra akarsu var orada, oraya nehir var, oraya götürdüler. Akarsu'dan bir yol çıkıyordu. Cangar Glotran söylediğim gibi oraya götürdüler. Ve oraya götürünce oradaki polis karakolunda tuttular beni ve bir müddet sonra oradan çıkardılar. Ve dışarı geldiğim zaman Rabva'nın başkomiseri ve yerel ve amir ve hepsi oradaydılar. Sandalye koltuklar üzerinde oturuyorlardı. Ve onların elinde bir kağıt vardı. Buna imza at dediler. Ben dedim ki söylediğim gibi Rabban Merkezi Encümeni ve Sadr Encümen aleyhinde vardı. Dedim ki bu doğru değil, ben niye imza vereyim? Bunda şuydu, bu adam öldürülen adamda şunlar ortak idiler. Eğer sen imza atarsan biz seni bırakırız. Ben imza atmadım. Yok bu benim değil, ben niye imza verebilirim? Ondan sonra beni korkuttular. İmza et kurtulursun, yoksa biz mutlaka ağzından çıkartırız. Master Bey dedi ki 2 defa inkar ettim. Orada 2 tane kuvvetli vardı, beni yere yatırdılar ve dövmeye başladılar. Ondan sonra durmadan beni dövdüler. Ve tekrar ettiler ve birçok şekilde dövdüler. Bazı kelimeler yazmışlardır.
rasa lagana, manci lagana, sariya lagana, rola, birçok yol var yani onların eziyet verme yolları polisin. Rola perna mesela bir tahtadan çok kalın bir tahta olur. İnsanın bedeni üzerine onu yürütüyorlar. Sonra ip ile bağladılar ve çekiyorlar ve sonra ayakta tuttular ve ben uykuya daldığım zaman beni dışarı çıkarıp dövüyorlardı. Orada bir hırsız vardı, meşhur bir hırsız. Yol kesici, o da onlarla birlikteydi. Döverlerdi. Polisin bir darbe vermek için bir büyük bir şey vardı. Eğer o hırsıza 5 vuruyorlarsa bana 25 vuruyorlardı. Bir defa durum kötüleşti. Harsan Şeyh'e götürdü. Bazı iğneler vurdurdular. Sonra tekrar dövmeye başladılar. Ve bütün bu başkomiser pis küfür ediyorlardı. Şimdi Londra'dan çağır kendi büyüğünü ki seni buradan kurtarsın. Rabvatan çağır. Büyüklere pis küfürler savuruyorlardı. Ben çok eziyet duyardım. Dövmelerine tahammül edebiliyordum ama sövmelerine değil. Arada bir yemek veriyorlardı. O kadar dövmeyi ben hiç ne duydum ne de gördüm. Ben tahammül edemezdim. Dua ederdim. Allah-u Teala bana kuvvet versin diye. Allah-u Teala kendi lütfuyla bana kuvvet verdi ve ben tahammül ettim. Sadr Umumi bana yazdı. Ben dedim ki o kadar dövdüler. Biraz bir şeyler sen yazmış olacaksın. Dedi ki hissi bir şekilde ona dedi ki bir nokta dahi alamadılar benden. İşte budur. İmanını selamet tutan ve doğru yolda olanın hikayesi. Bu azimli bir insana hayatını, canını verdi ama yanlış şehadet vermedi. Allah-u Teala yalanı şirk demiştir. Bu yüce şehit bize birçok ders verdi. Bu dersleri verdi. Ahmediye cemaatinin temel gayesidir. Tevhidin gayesi için canınıza aldırış etmeyeceksiniz. Çünkü yalan dahi şirktir. Ve şirk yapamayız biz. Şehit merhum kendi verdiği beyat sözünü dahi yerine getirdi tam olarak. Şehit merhum eğer eziyetten dolayı polisin söylediği o şehadete imza atsaydı cemaat için büyük topluca olarak zor olabilirdi. Mirza Gulam Kadir Şehid'i hedef tutmaya çalıştılar. Sözde bir terörist bir tenzim onu yaptıydı. Fakat burada polis aynı görev yaptı. Aynı iş yaptı. Ve uzak değil. Çünkü büyük polis görevlileri inkar ediyorlar ve masum olduklarını ileri sürüyorlar. Belki küçük memurlar vasıtasıyla üstten belki emir gelmiş olabilir. Yüksek memurlar bazen mutlaka yol gösterirler. Ziyaul Hak zamanında Ziya Bey bizzat eğer başkomisere telefon edebiliyorsa şimdi dahi olabilir. Burada eyalet hükümeti de bizim aleyhimizdedir. Şimdi bu polis görevliler aleyhinde bir iddiacı olmaya çalışıyoruz. Üstten bize baskı yapılıyor ki barış yapın, anlaşın. Tabii ki Pakistan'da suçluların elinde iktidar vardır. Ve insafı beklemek asla mümkün değil. Ancak yine de yasanın çerçevesi içinde cemaat mümkün olan yolları benimsiyor ve benimseyecektir. Ne olursa olsun eğer bunlar polisin bir yazısına imza atsaydı tehlikeli olabilirdi. Yalan adam öldürme
şehadetinde merkezi görevlileri yakalamak istiyorlardı. Merkezi bürolar kapatılabilirdi. Cemaat, biz barışçıl bir cemaatiz, bunu aleyhinde bir tanık göstereceklerdi. İşte cemaat bütün bunlardan zarar görecekti. Yalnız ülke dışında değil, uluslararası mahiyetinde dahi. Kısacası bunlar bir plan kurdular. Ancak Allah-u Teala bir ihlas sahibi bir kimse vasıtasıyla genel hayata çok yumuşak kalpliydi. Bu gibi darbelere asla tahammül edemezdi. Onun vasıtasıyla onların mekrini yok etti Allah. Onların yalanı ve mekirleri, planları elinde bir dağ gibi durdu. Ve cemaate zarar verdirmedi. Onun için ey Kudüs, biz sana selam veriyoruz. Sen kendini eziyete sokmayı sevdin. Ama cemaate birisinin bir söz söylemesine izin vermedin. Sen canını vererek cemaati büyük bir fitneden kurtardın. Master Abdülkudüs genel bir şehit değil. Şehitler arasında onun bir yüce bir mertebesi vardır. Bu dünyadan mutlaka göç edecekti. Ama ne şanslıdır Master Abdülkudüs Bey. Allah-u Teala ona diri demiştir. Ve o öyle rızık bulan olmuştur ki dünyadaki rızıklardan çok daha yücedir. Bir gaye için hayatını vermiştir. Bu cemaat için canını vermiştir. Bunun hakkında gerçek müjdeleri gelecek cihanda bulacak. Orada görecektir. Şehit merhum bize bir ders vermiştir. Daima onu hatırımızda tutmamız lazım. Hasbunallahu ve ni'mel vekil dememiz lazım. Allah yeter bize ve ne güzel dosttur o. Onun için durum ne olursa olsun Allah-u Teala'dan alakamızı kesmeyelim. Bu ders bize vermiştir. Allah-u Teala der ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bunu beyan etmişti. Dünya size zarar veremez. Eğer Allah ile kuvvetli alakanız varsa. Bu insanlar kendi düşüncelerine göre Ahmediyelere küfür ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde kötü kelimeler söyleyerek bizim kalplerimizi yaralıyorlar. Eziyet vererek memnun oluyorlar. Bir gün mutlaka gelecek ki Allah-u Teala onlardan her birisine hesap soracaktır. Şehit merhum Ahmediler için Pakistan'da yaşayanlar genellikle ve Rabva ahalisi için özellikle bir mesaj bırakmıştır. Yasaya saygı gösterin. Hükümetli görevlilere saygı gösterin. Bu görevinizdir. Ancak hiçbir insan ister ne kadar büyük polis görevlisi olursa olsun ondan korkmamıza gerek yoktur. Hangi zulüm bize yaparlarsa yapsınlar. Bir Ahmedi eğer korkmalıysa bir tek Allah'tan korkması gerekir. Polis görevlileri yalnız yasaya bağlı olanlara onlar kuvvetini gösterebilirler. Mollaların önünde, teröristlerin önünde, mollaların önünde ki terörizmi yapacak, onlara karşı koyacak bombalar vasıtasıyla bunları öldürecek. Onların önünde bunlar korkmaya başlarlar. Geçen günlerde gayri Ahmedilerle değişik tabakalardan gelen bir meclis oldu. Bir adam bana dedi ki sizin cemaatinizin bir özelliği var. Her biriniz beyat sözünü vermiştir. Ve siz ona ne derseniz onu kabul ederler. Kabul etmeye hazır olurlar. Pakistan'ın durumunun değişimi hakkında ameli bir adım niye atmıyorsunuz? Ben ona dedim ki biz politikanın bir parçası olamayız. Çünkü yasa Ahmediye der ki
önce gayrimüslim olarak kabul ediniz kendinizi. Onun için ondan sonra size oy hakkı verilecek. Ve biz asla bunu yapmayız, yapamayız biz bunu. İkincisi, kuvvet göstermek vardır ya terörizm vardır. Biz bunu yapmayacağız. Çünkü biz yasaya bağlı insanlarız. Ve bu zamanın hadisini kabul ederek biz bunu öğrendik. Bu da gerçek İslamiyet'in talimatıdır. Biz bundan da uzaklaşamayız. Onun için hükümeti bürolar onlarla birlikte oluyorlar. Şiddeti sevenlerden yana olurlar yahut onlardan korkarlar. Sokaklara dökülürler onlar. Politikacılar dahi onların sözünü dinlerler. Onun için Ahmedilere caiz haklarını dahi verilmiyor. Söylediğim gibi biat meselesine gelince bu biattir. Ki bunun neticesinde Ahmediler sessizce kendi canlarını, mallarını feda ediyorlar. Ve hiç bir yasayı ele almıyorlar. Ancak inşallah bir zaman gelecek ki bu insanlar Ahmediye cemaate saygı göstereceklerdir. Onlar bizi bugün zulümlere hedef tutuyorlar. Fakat Allah katında belki Allah-u Teala kendilerine bir mühlet verir. Allah-u Teala'nın önüne eğilin. Ondan yardım dileyin. Ve Allah-u Teala'nın yüce takdirini bekleyin. Kudüs şehit konusunda bazı polis görevliler dediler ki mutlaka bir işlem yapılacak. Ama diğer taraftan baskı dahi yapılıyor. Allah-u Teala dua ediyorum. Onların insaf gözü açılsın. Eğer değil ise o zaman şimdi deniyor ki bu zulüm ve haksızlık Ahmedi ülke görevlileri yaptılar diyorlar ve onlara sınırlıdır ve hükümet bunun kapsamında değil. Şimdi bunu diyorlar ama eğer insaf yapılmazsa demek olacak ki bütün hükümetin görevlileri bu terörizme ortaktırlar. Ve daha sonra söylediğim gibi Yüce Allah'ın önünde zamanında mutlaka gerçek karar verilir. Bunlar mutlaka zarar görecekler, ceza görecekler. Cemaate zarar vermek niyetinde asla başarılı olmayacaklardır. Cemaat inşallah Teala ilerlemeye devam edecek. Ahmediye cemaatinin 200 ülkeye yayılması bu can verenlerin fedakarlıkların neticesidir. Onun için Ahmedilere her fedakarlık neticesinde daha fazla kuvvetlenmemiz lazım. Ki bu bizim ilerlememizi yaklaştırmaktadır. Ne kadar büyük fedakarlık ise o derecede çabuk Allah-u Teala'nın lütuflarını bekliyoruz. Allah-u Teala'nın bu sözünü unutmayınsınız. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki وَلَا تَهْنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَوْلَانَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Zaaf göstermeyiniz. Üzülmeyiniz. Eğer imanınız varsa, imanlıysanız siz üstün olacaksınız. Onun için imanınızı koruyalım. Her şehadet, her fedakarlık bizim imanımızda ilerlememize vesile olmalı. Ve ondan sonra bakın Allah-u Teala nasıl Allah-u Teala'nın lütufları iner. Sabır ve dua ve himmet ile ilerleyin. Bazı kimseler derler ki sabır ve dua dışında da bir şey yapmamız lazım. Ben daha önce de söylüyorum, daha önce söyledim, daima söylüyorum. Sabır ve dua bizim silahlarımızdır. Bunu iyi kullanmak, her Ahmedi bunu iyi kullansın. Ondan sonra bakın Allah-u Teala'nın lütufları nasıl ne çabuk hızla iner bize. Şimdi dahi Allah-u Teala bizim çabalarımıza, bizim dualarımızdan daha fazla bereket vermektedir, meyve vermektedir bize. Onun için bir sebep yoktur ki biz üzülelim. Yahut zaaf olalım. Düşmanın da planları vardır.
Ancak Allah-u Teala der ki وَلَا تَحْزَنُوا üzülmeyiniz. Bunların planı yok olacak. Hasretleri tamamlanmayacaktır. Evet. Onun için her fedakarlık bize şu yöne dikkatimizi çeker ve çekmelidir ki Allah-u Teala bizden bizim ekalliyetimizi çoğunluğa dönüştürmek için başka bir adım attırmıştır. Her fedakarlık ve Kudüs şehit gibi fedakarlıklar yüz binlerce adım atmamıza sebep vesile olabilir ve inşallah Teala olacaktır. Bizim tepkimiz ümitsizlik değil, terörizm de değildir. Bize Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğimiz Allah-u Teala'nın sözlerine kesin olarak inanıyoruz. Aksine onların tamamlandığını da görüyoruz. Kendisine ve cemaatine Allah-u Teala sabır ve dua vasıtasıyla iş yapın demiştir. Ve ondan sonra başarılı olmamızı bize vaat etmiştir. Onun için kimdir bizden bu kaderi geri alabilen? Allah-u Teala buna karar vermiştir. Dua etmemiz gerekir. Bizim sabırsızlığımız, bizim imanımızın zaafı o başarıları bizden uzaklaştırmasın ki karar verilmiştir, mukadder kılınmıştır. Unutmayalım ki Ahmediye cemaati ülkenin yapımına da ortak oldular ve onun ilerlemesine de ve fedakarlıklar dahi yaptılar. Bugün dahi ülkeyi Ahmedilerin duaları koruyorlar ve koruyabilir. Biz büyüklerimizin fedakarlıklarını onlar ülke için verdiler. Bu sıkıntılar ve şehadetlerden dolayı zayi etmeyeceğiz. Onun için bu zulümleri sona erdirmenin bir tek yolu vardır. Bu ülkeyi korumanın bir tek yolu vardır. Eskisinden daha fazla Allah-u Teala'nın önüne eğilelim ve onun lütfunu isteyelim. Biz mazlum olmakla birlikte eğer takva, sabır, tevekkül, sebat ve dua ve istiğfar ile eskisinden daha fazla eğer iş yaparsak inşallah Teala zafer manzaralarını acele olarak görürüz inşallah. Dua ederim böyle olsun ve biz Pakistan ve diğer İslami ülkelerden her bakımdan zulüm ve din adına zulüm olan zulümü sona erdiğini görelim. Zulmün. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki memurlar ve onun cemaatlerine depremler olur, helaket korkusu söz konusu olur, birçok tehlike olur. Kuzzebu bu demektir. Ayrıca bunun bir faydası daha vardır ki imanlı ve imansız arasında, pişmiş ve ham arasında fark olur. Pişmiş olmayan musibetlerinde ayrılırlar. Benim için Allah-u Teala'nın sünneti budur. Bir ibtila olmadan bir mucize gerçekleşmez. Allah-u Teala kullarının en büyük sevabudur ki onlara belaya soksun. Ve başarı sabirin ellezine iza asabatum musibetun kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun buyurmuştur Allah. Yani her çeşit musibet ve sıkıntı anında Allah-u Teala'ya dönerler. Allah-u Teala'nın ödüllerini alırlar, istikameti benimseyenler. Meserret günleri insanın iyi hoşuna gider ama sonu iyi olmaz. Allah-u Teala insanı belaya sokar ve böylece Allah-u Teala kulunun yüceliğini gösterir. Nasıl Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer yakalandığını göstermeseydi o gece o öldürüldü. Bu mucize nasıl gerçekleşirdi? Ve eğer Mekke'den çıkarılmasaydılar fatana laka fatan mubina sesi nasıl biz duyardık bunu? Her mucize bir bela neticesinde olur. Zafer üzerinde zafer olursa insanın Allah-u Teala'nın önünde eğilmesi mümkün değil. Allah-u Teala hepimizin imanını kuvvetlendirsin
ve bize zafer manzaralarını dahi çabuk göstersin. Bu fedakarlıkları kabul buyursun ve şehit merhumun derecelerini daha da yüceltsin. Amin. Cuma namazından sonra ben şehidin cenazesini kıldıracağım. Az olarak onun hayatını da anlatıyorum. Miyan Mübarek Ahmet'in oğluydu. Sialkot'tan idi. Ailesinde Ahmet'i kendi dedesinin babası Ahmet Yar radıyallahu anh'un vasıtasıyla oldu. Firoz Vala'dan idi, Gujranwala. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat etti ve sahabi olarak isimlendi. Dedesinin annesi Hazreti Mehtap Bibi radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabiyesiydi. Master Abdülkudüs şehit 1968 senesinde doğdu. Doğuştan itibaren Ahmediydi. Allah-u Teala'nın lütfuyla vasiyet etmişti. Musi'ydi. 43 yaşındaydı. FA'ya kadar PTC yaptı. Yani lise bitirmişti ve ondan sonra hoca oldu ilkokulda. 1997 senesinde Rabina Kudüs Master Bişaret Bey'in kızı ile evlendi. Söylediğim gibi okulda hocaydı, öğretmen, 20 senelik hocaydı. Rabvata Darusada Şimali'de ders verirdi. Kendi arkadaşlarına göre en çalışkan öğretmenler arasındaydı. Malla Nusretabad'a gelmeden önce Darurrahmet Doğu Rahmeti'de yaşıyordu. Darame Şerki'de Atfalul Ahmediye'nin zamanında meclisin işlerine hizmet etmeyi nasip etti. 5. sınıfın öğrencisiydi ki o günden beri cemaate hizmet etti. Muntazam Atfal Zahim halka görevini yaptı. 1994 senesinde Nusretabad'a geldi ve hemen iş yerleri ortak oldu. Nusretabad'a Zahim görevini yaptı. Meclis-i Siyaset'in altında Kışti Rani yani kayıkı kullanmak, ona da ortak idi o takıma. Güzel bir şekilde hizmet ediyordu. Kendi mahallenin arkadaşlarına göre şehit çok güzel düşünen, hafızası yok, yüksek olan birisiydi. Eğer birisi kendisine sert kelime söylerse gülerek onu geçiştirirdi. Görevliler bilmelidirler. Her görevli böyle yapmalı. Hifazet Merkez Hudamul Ahmediye'de de uzun zaman hizmet görev yaptı. 2002 seneden beri şehadete kadar Hifazet Merkezi altında görevli olarak aldı. Herkese sevgi, saygı gösterirdi. Onlar için yemek ve çay onlara yetiştirirdi. Hudamlar kendisini çok severlerdi. Master Abdülkudüs şehidin mizacı iyiydi. Hizmeti halkı çok severdi. Cenab-da birisi boğulursa Ahmedi olsun, gayri Ahmedi olsun onun naaşını aramak için gece gündüz orada çaba sarf ederdi. Naaşını aramadan hiç rahat duramazdı. Çocukluğundan beri cemaat görevlerinde bulundu. Şehit merhum itaatin bir timsali idi. Cemaatin görevlilerine çok saygı gösteren birisiydi. Öğrencilik zamanından beri kabaddi, hockey ve değişik oyunlara katılırdı. Ancak görev vermek esnasında benimle birlikte görev verdiler ama hiç benim karşıma çıkarak değil, yani asla gösterişi sevmezdi. Geri kalırdı ve kendisinin altında çalışanları ön safa çıkarırdı. Annesi istiyordu ki camiye gitsin ama camiye giremedi. Merhumun karısı anlattı ki çok sevgi gösteren, şükür eden ve dua eden birisiydi. Hepimizi çok korurdu. Bize asla sertlik göstermedi. Akrabaların mutluluklarına katılırdı. Şehadeten bir gün önce çocuklara hilafete bağlı kalmalarını ve sabretmelerini nasip etti. Allah-u Teala onların nesillerinde bunu yürütsün.
devam ettirsin. Karısı bana mektup yazdı, dedi ki benim kocam bana daima derdi, sen beni daima hatırlarsın. Demek ki Allah-u Teala kendisine bir işaret vermişti. Son saniyelerde de bu benim anneme iyi bak, çocuklara iyi bak diye. Onlar hatırlayacak. Fakat bizim de söz vermemiz lazım. Biz onu unutacak değiliz. Bize cemaate bir minnet yapmıştır. Cemaat ihsan edenleri hiç unutmaz. Biz de daima onu hatırlayacağız. Annesi yaşlıdır. Çocuklar dahi üzülmüyorlardı. Bana teselli vermeye çalışıyorlardı. Allah-u Teala hepsine sabır versin ve onlara yardım etsin ve korusun. Babası Hollanda'dadır, yaşlıdır. Annesi Pakistan'dadır. Kendisiyle birlikte yaşıyordu. Karısı vardır. Bunun dışında bir oğlu vardır. 14 yaşında Abdüsselam. 8. sınıftadır. Abdülbasit 13 yaşındadır. 7. sınıfta okuyor. Abdülvahhab 1. sınıftadır. 5 yaşında. Ve bir kız 10 yaşındadır. 4. sınıfın öğrencisidir. Allah-u Teala bütün çocuklara dahi korusun, yardım etsin. Şimdi cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.